Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja, tamassi tikilluaritsi Ilulissat timersortarfianut. Ullumikkut finaledag taamak taasarparput. Bronzenanniunneq massakkut aallakaatissavarput. Arnani AVI-maniitsoq unammissallugu I-69 Ilulissat. Taava bronzekampereerpata arnat. Angutit bronzekampissapput pilersaarutit malillugit nalunaaqutaq 12.00 ullueqqanut. Uani takusinnaavasi AVI arnartaani unammisussat. Tassani inuusuttut imminnut ilisarisimalluartut amerlapput. Kisianni illoqarfinni allani najugaqarallutik. Kivitsisartuat Aala Kuulaja Sisimiuni najugaqarpoq, Pipaluk aamma Sisimiuni, Nunnu, Pernille, Ajaana, Dina Maria Nuummi najugaqarput, Katrinalu Kangerlussuarmi najugaqarluni. Kisianni imminnut ilisarisimalluarput. I-69 arnartai tassani atinik ilisarnartoqarpoq. Volleyballtertartut toqqat Rosa Ostermann, Hanne Siegstad, Bibiane, taavalu una nummer 4, Najannguaq, taakku volleyballip silarsuaani ilisimariikkagut, aamma inuusuttortai assut pikkoripput, siunissaqaqaat, nummer 2 Kivitsisartuat. Taanna aamma assut takutitsilluarpoq unamminerni. Pissanganaq unamminerit qanoq ingerlajumaarnersut. Naligiiffioriaannaapput ullumikkut, uanga kisima oqaluttuussaanga. Sapinngisara tamaat oqaluttuunniarumaarpassi, isiginnaarluarnissassinillu kissaallusi. Taava bronzekampit ingerlanneqareerpata arnani angutinilu siullertut finale ingerlanneqarumaarpoq arnani. Nalunaaqutaq 14.00 tassani unammiumaarput GSS 1 aamma KTVI. Taavalu sisamanut angutini finale tassani unammiumaarput GSS aamma I-69. 3 minutsit oqaluutereerunik kampi aallartittussaassaaq. Uani takusinnaavasi I-69 arsaattui sungiusaasuat Nukannguaq Ostermann sanianilu Teqqialik Christian ikiortitut. Uani takusinnaavasi AVI-maniitsoq, tassani aamma sungiusaasuata oqaluuppai. Pissanganarpoq qanoq ingerlassanersut tamarmik. Unammisaqattaarnikuugamik ullormullu ilai marloriartarlutik. Ilai tagiartuisut Danmarkimiit tikinnikoq ornillattaartarpaat kampi sioqqullugu imaluunniit kampi kingorna. Assut taanna iluaqutaarpaseqaaq. Uani unammisnermi aqutsisuussaaq dommeritut Anja Davidsen. Anden dommeritut Tobias Møller. Sekretæriussap Saarlu Sofiannguaq, ikiortigissavaalu kisitsisilerisoq Elna. Isiginnaarluarisi. Uani takusinnaavugut isersimaqqaartussat Inaluk. Taavalu Stina, Nunnu, Pipaluk, Pernille aamma Aila, AVI-mi isersimaqqaartuussapput, taava illuatungaani I-69-imi isersimaqqaassapput. Tanja Louise, taavalu Natasha, Nuumi, Nukaaka, Aviana aamma Bibiane. Maluginiarnarpoq Rosa Ostermann aamma Hanne Siegstad Nukannguarlu anisimateqqaarneqartut uku hold ISS, ja, I-69-ip isersimasui inuusuttortaqaalupput aamma unammersuarnermi ilai immaqa takorpiarsimanngisagut. Pissanganaq qanormita aallartitseqqaassapput I-69, tassani aallartitsisuussaaq Nukaaka. Ai, akunnattooqatigiillutik paatsooqatigiinneranni arsaq I-69-ip paaniani tummat, AVE pointi siulleq pissarsiarivaat. 1-0 AVE-mut, tassani aallartitseqqaassaaq Nunnu. Sakkukitsunnguamik illuanuivaat, I-69-ermiut siugaluarlugu arsaq animmat, taamaasillutik AVE 2-0-imik siuarpoq. Aallartitseqqissaaq Nunnu. Sakkortuumik. I-69 arsaq siugaluaq animmat, taamaasillutik pingasoraarput. 3-0, suli aallartitsivoq Nunnu. Sakkortuumik aallartitaa Bibiane siulluaramiuk. Uani oqaloqatigiilluinnarmik AVR-miut taamaasillutik I-69 pointi siulleq pissarsiarivaat. Paatsooqatigiippasikkamik aallartitsisorissavaallu nummer 12, Aviana Henningsen. Aamma nitsinuinnarlugu AVE pointimik pissarsivoq sisamaraarlutik, aallartitsisuussaaq Stine. Tassa uku AVE-mi isersimasut tamarmik imminnut ilisimalluarput. Aamma ukiorpassuarni G12-eqatigiittareerlutik inuusuttunik nunarput sinnerlugu angalasartunik peqataasarput tamarmik. Inalu inissilluaavillugu inoqanngitsumut. Taamaasillutik AVE tallimaraarpoq. Suli I-69 ataaseraqqasoq. Aallartitsissaaq Stine. Aamma aallartilluaavillugu. Arsaq paani avataanut pimmat. AVE arfinileraarpoq. I-69 suli ataaseraarpoq. Suli Stine aallartitsisussaaq. Aamma nitsinuinnarlugu. 2-6 I-69-imut. I-69-imi aallartitsisuussaaq nummer 9. Nuumi Bilemann. Aallartilluarlugu. Gratis, periarfissinneqarpoq I-69 saassussinissaminnik. Inissilluaavillugu, Ailap angumerisaa suli arsaq ingerlavoq. Illuanut sakkukitsunnguamik. Pernille. Ui. Suli arsaq ingerlavoq. Ai, nuuttuulaarluni. AVE pointimik pissarsivoq. 7-2. Arsaq aappassaaniarlugu illuanuinnarlugu. Suli arsaq ingerlavoq. Inalummut. Inalu. Ai, ai. Bibiani asseeriarnermini akunnattaartillugu arsaq illuanuunngitsoorpaa. Taamaasillutik I-69 pingasoraarput. AVI arfineq-marloraartoq. Aallartitsissaaq nummer 11, Tanja Louise. Arsaq aappassaaneernermi illuanoollattaarpaat. Inaluk patitani blokeriattulaarlugit. Iluatsikkamiuk 8-3. Uanga TV-ra ersernerlunnermik normui takusinnaannginnakkit. Aallartitsissaaq Inaluk. Aamma I-69 arsaq tigugaluarlugu arsaq animmat qulingiluaraarput, suli aallartitsisuuvoq I-69, Inaluk utoqqatserpunga. Aamma nitsinuuinnarlugu. 4-9. Tassani aallartitsisuussaaq nummer 5, Natasha Rosing. Aallartilluarlugu illuanooq aappassaaneernermi Ailap illuanookkani iluatsippaa. Taamaasillutik quleraarput. I-69 sisamaraaqqasoq. Pipaluk aallartitsisuuvoq AVI-mi. Aamma taamatut illuatungaani marloriaannarlugu illuanoorpaat. Sakkukitsunnguamik spandimut Stinap torrallaavillugu inissitaa angumerinngitsoorpaa, taamaasillutik aqqanileraarlutik. I-69 sungiusaasuat unikkallarnissamik kissaateqarpoq. Sisamaraaqqapput. Uani takusinnaavarsi I-69 sungiusaasuat oqaloqatigai arsartuni. Tassa pingaaruteqarnerpaarpaaq modtagning uani unamminermi taavalu saavit saassussini siulleq tassa saavi. Taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq taavalu modtagning. Modtagning inississimalluartillugu kivitsisartumut ajornannginneruvoq. Saassussisussamut ingerlatitseqqiinissaq. Taamaammat modtagning pingaaruteqarsuataarpoq. Uani aallartitsivoq Pipaluk Møller. Tunumut Pernillemut. Arsaq ingerlaannaq utertut Inaluup angumeralugu aamma illuanuugaa sakkukitsunnguamik inissitaraluaa. Ui. Stine qeqqaninngaanniit anaasivoq. Suli arsaq ingerlavoq. Nunnumut aamma lorperlugu, assut lorpeqattaapput. Aamma illuini lorperlugu. Tunumut, Inalummut. Inalu sakkortuaamik patillugu iluatsikkaa, taamaasillutik 12-4. Aallartitsisuuvoq suli Pipaluk. Nummer 14. Aamma torrallaavillugu 13-4. Suli aallartitsivoq Pipaluk, Pipaluk Møller. Og baglinjemi titarneq qernertoq tummaqqusaanngitsoq tummarlugu aallartitsisimammat taamaasillutik I-69 pointi pissarsiarivaa. Aallartitsisuussaarlu nummer 8, Bibiane Johnsen. Aamma sakkukinaarlugu nitsinuinnarlugu. 14-15, AVI-mi aallartitsissaaq Aila Kuulaja. Saamimmik iluatsitaa. Assut aappassaaneernermi arsaq illuanooriataaqattaarneqarpoq aamma tulleriinni. Pernille Patitaa iluatsillugu arsaq I-69 tigugaluarlugu arsaq animmat taamaasillutik 15-eraarput. I-69 suli tallimaraaqqasoq. Arsaq sakkortunaarlugu aallartitani arsaq paani avataanut tummat I-69 pointinnappoq arfinileraarluni. Aallartitsisuuvoq Nukaaka. Tunuanut Inalummut. Qeqqaniittumut Nuummimut inissilluaavillugu inoqanngitsumut. Taamaasillutik I-69 arfineq-marloraarpoq. Tassa suli angummassinnaarujussuupput kampimi allanngortoqariataartarmat. Aallartitsissaaq Nukaaka. Aamma nitsinuinnarlugu. 16-7, tassa unammersuarnermi pingaaruteqarnerpaat ilagigamikku saavimik aallartitsineq iluatsinnissaa pointinik katersinernerpaat ilagigamiuk. Uani takusinnaavarsi Nunnu pissilluni aallartitaa inoqanngitsumut inissilluaavillugu. Unammisut marluk akornannut tassa taanna aamma tigujuminaattarami. 17-7 aallartitsivoq Nunnu aamma pissilluni taamatut. Uani, ai, Piipi isikkamini illuanuugaa. Tassa arsaanneq suli ingerlavoq. Tunumut, Nunnumut aamma nitsinuinnarlugu. I-69 pointimik pissarsivoq. Arfineq-marloraarluni. Arfineq-pingasoraarluni. Yes. Uani periataarpoq arsaattut ilaat aaqqinngamigit aakkami. Taamaasilluni arsaannik unitsikkallarneqarpoq. Uani atorluarpasippaat AVR-miut. Imeq. Assut timersortarfiup ilua kiakkami silaannalulluni qilalerqajaanarnermik. Qanorli unammisuulluni. 30 sekundit ingerlareermata ingerlaannaq arsaannik aallarteqqinneqarpoq. Qujanartumik annerusumik pisimarpasinngilaq. Aallartitsisuussaaq nummer 12, Aviana. Aallartilluarlugu Inalummut. Inalu. Pernillemut. Kivitsisarlu illuanut aamma illuanooriataaqattaarpoq. Pernille inissilluaavillugu arsaq isermat taamaasillutik AVE 18-eraarput. Aallartitsissaaq Stina. Bibianep tigulluara centerimut atorluarlugu torrallaavillugu. Nunnup nitsinut qaninaagaa kivitsisartuata angunngitsoorpaa taamaasillutik 9-18 aallartitsissaaq nummer 9. Nuummi. Aamma aallartilluarlugu. AVE sakuitsunnguamik illuanooraa aappassaanermut Bibiane. Aamma Bibianemut sakkukitsumik aamma Lorpi. Ingerlaannaq Aila pilluanuugaluaq. Ai, torrallaavillugu inissippaat nummer 5, Natasha. Uani takusinnaavarsi inoqanngitsumut. 10-18 qanilliartorusaarput. aallartitseqqissaaq Nuummi. Tassa arsaq pingajussaani utertinneqarani aappassaani utertinneqaqattaartoq uani kampimi sættimi siullermi malunnarpoq. Illugini taamaaliorput. Tassa inoqanngitsumooqattaarpaat. Uani oqaluulluarnissaq assut pingaaruteqarpoq aamma taamatut itsip sassillu akornanut Natasia inissilluavillugu. Pointimik pissarsipput 11-18. Assut Natasia torrallaqattaarpaa inissitani. Nuummi suli aallartitsisuuvoq. Tunumut Stinamut gratis, tassa I-69 periarfissippaat saassussinissaminnut. Sakkortuumik Pernillep patitaa I-69-imi tigoonerlunneqarmat AaVe-p arsaq tigoqqippaa 19-11. Tassa immaqa tusaasinnaavarsi hjemmebanertut I-69 illersortai nippallattaalerput. Sakkukitsunnguamik Pipaluup spandip tungaanut illuanuukkani iluatsikkamiuk 20-11. Saani nilliarpalussuaq. AaVe-toqqat. Ai, Pernille sakkukinaarlugu. Arsaq illuanuunngitsoorluni I-69 aqqaneq-marloraarput. Suli AaVe 20-raartoq aallartitsissaaq. Nummer 11, Tanja Louise. Oj, kivitsisartuata angugaluarlugu. Allatut iliorsinnaarpasinnginnami. Arsaq tunumuinnarlugu taamaasillutik 21-12. Sakkortuumik minutsit eqqorlugit I-69-ip paanianut arsaq tummat 22-raarput. I-69 suli aqqaneq-marloraartut. Tassa suli angummassinnaapput. Uani nitsit ajutuulaarpasikkamik aaqqeqqaarneqalaassapput. Qujanartumik annikippasippoq. Uani aallartitsissaaq Inaluk 22-12. Inaluk sakkortoorujussuusarami aamma. Naatsorsoruminaatsunik takisuunik. Taamaasilluni pointinik pissarseqqippoq uani atsiugaluarpaa attoqillaannarlugu. 23-12. Nunnumut. Assortuaavikkaluarpaa Nukaakap iluatsinngitsoorluguli. Taamaasillutik 24-12, tassa imaappoq, uani takusinnaavarsi. Nunnup patitaa assorluaavikkaluarpaa. Ai, pointimik ataatsimut pissarsivunik sætti ajugaasinnaallugu Inalup saavikkani nitsimuinnarpaa, taamaasilluni Natasha aallartitsissaaq 13-24. Suli angusinnaavaat. Ai, nitsinut qanippallaartoq nummer 12-ip. Ajaanap nangaagerpasikkamiuk, taamaasilluni pointi AaVe pissarsiarivaa. 25-raarlutik sætti siulleq ajugaapput. I-69 13-eraartoq. Tassa 3 minutsit periarfissaqarput. Allannguissagunik allannguinissaminnik imaluunniit oqaloqatiginissaminnik 3 minutsit qaangiuppata kamp aallarteqqissaaq. Tassa tamatigut sættimi paarlaattarput. Kisianni fire sætsertoqarsimappat, fire sætsi naammassippat anførerit makitsisinneqartarput, tassani aalajangerneqartarpoq. Kia arsaq tigussaneraa baneminnilu paarlaakkusunnersut. Aallartinnginnertulli makitsineq ingerlanneqartarpoq. Uani takusinnaasaq aallaavigalugit I-69-iminngaanniit Rosa Ostermann piareersarpasippoq isernissaminnut aammalu Hanne Siegstad. Una assut nuannerpoq I-69 sungiusaasuata aalajangernera inuusuttunik aallartilluni uani unammersuarnermi peqataarpiarsimanngitsut atoramikkit. Tassani aamma malunnarpoq Najannguaq nummer 4 aamma kissasserluni piareersartoq. Soorlu paarlaanniarpasittut arsaattuminnik. Illuatungaanilu aamma AVE. Taakku erserpiannginnami qanoq piniarneri. Pissanganarpoq allannguiniarnersut. Tassa uani aani dommerip akisussaaffigivaa. Una sætti aappaa aallartippallaannginnerani opstillingspapir tiunissai qanoq inissisimaffissai misissoqqaarneqartaramik. Taakkulu piareeriarpata. Arsartullu piareerpata 3 minutsip iluani aallarteqqissapput. Pissanganarpoq aatsaat TV-kissimagussiuk massakkut ingerlatipparput tre-nngorniunneq I-69 aammalu AVE. Taava pilersaarutit malillugit angutit bronzekamp aallartissaaq ullueqqanut uku tassa unammisut aalajangisuunerpaassapput kinguaattuussanersugut imaluunniit piffissaq eqqorlugu aallartissanersugut. Uani aamma takusinnaavara I-69-imi Pamela nummer 10 isertussanngortoq. Tassa Nukaaka. Immaqa AVE siulliukkutsigu taakku piareeqqarpasimmata, tassa AVE allannguiniarpasinngilaq. Arsartutit taakku atoqqippaat. Kisianni illuatungaani I-69 allannguingaatsiarpoq, arsartut tallimat taarserneqarput. Kivitsisartuat minillugu. Uani iserput Rosa, Najannguaq, Hanni, Pamela. Aap, sisamat taarserpaat, Bibiane Nukaakalu isersimaqqillutik. Pissanganaq, sætti aappaani isiginnaarluarisi. Aallartitsissapput AVE, tassanilu aallartitsisuussaaq Aila. Aappassaanerput illuanaruinnarlugu iluatsillugulu kivitsisartuata Nukaakap inissilluaavillugu. Pointimik siullermik pissarsisuupput I-69, aallartitsissaaq Nukaaka. Uani aamma malugisinnaassavarsi ullumikkut aamma linjedommereqarpugut teqeqqunni marlunni. Taakku dommerinik assut oqilisaataasarput. Aallartitsissaaq Nukaaka. Gratis, AVE periarfissinneqarpoq saassussinissaminnik. Illuanik aamma. Ui. Ai, Hannip illuanuugaa pukkitsunnguamik AVE iluatseriataarpaa, taamatullu Rosa tunuaninngaanniit 3 meterimiik. Ai, inortulaarlugu. Angumerigaluarpaa arsarli allamormat. Uani takusinnaavarsi Pernille inissilluaavillugu. 1-1. Assut inuusuttut takutitsilluarput ukioq manna volleyball ingerlanneqarnerani. Nunnu pissilluni aallartitaa. Qeqqani Pernillep nitsinuinnagaa. Taamaasillutik pointimik pissarsissutigivaat, suli aallartitsisuuvoq Nunnu. Aamma nitsinuinnarlugu. 2-2, I-69 aallartitsissaaq Hanne Siegstad. Aappassaani illuanuugaa Piip atuarpaa. Sakkortunngitsumik Nitsi eqqorlugu Rosa patitaa. 3 meteriluan kivitsisartuaa eqqorlugu pointimik pissarsissutigaa 3-2 suli Hanni saaverpoq. Pamillap asserluagaa suli arsaq ingerlavoq Pernille. Illuanut gratis inissilluavillugu Nunnup angumerivaa suli arsaq ingerlavoq. Gratis ungasiamut takisuumik suli arsaq ingerlavoq. Inal Rosa. Arsaq uteqattaalerpoq pissanganarsiartugaq tillullugu illuanut. Pipip. Aamma arsaq sakkortunaarlugu arsaq. Paani avataanut tummat AVE pointimik pissarsivoq. Aallartitsisuussaaq Stina. 3-3. I-69-ip iluatsippaa uani sakkortunngitsumik Rosap illuanuugaa ulapinnalaarpasikkami arsaq pukkitsunnguamik ingerlagami taamaasillutik sisamaraarput siuarlutik. Pamilla aallartitsisuuvoq. Inalup patitani sakkortunaarlugu paani avataanut taamaasillutik 5-3 I-69 siuaqqavoq. Aallartitsissaaq Pamilla. Ai. Pernillep iluatsinngisaa nitsinnoormat arsaq. Taamaasillutik 6-3 I-69 siuarpoq. I-69-ip paarlaanertik assut iluaqutigerpasippaat maannamut. Kisianni tassa suli allanngortoqariaannaavoq. Gratis I-69 periarfissaqarpoq saassussinissaminnut. Pukkinaalaarlugu Pipi illuanuugaa. Inaluk aamma Pipip asserlugu arsaq tuttutut arsaq paani iluanut tuppoq. Uani takoriarutsigu inortulaaratsigu arsaq paani iluanoortutut første dommerip aalajangerpaa. Taamaasillutik 7-3 AVE piumasaqarpoq unikkallarnissamik. Tassa arsaq paani avataanut anisutut nalilissagaanni arsaq tamarmi paani avataanut tuttariaqarpoq. Kisianni titarneq attorsimappagu tassa arsaq isertutut naleqartarpoq. 30 sekundit ingerlareersimammata arsaattut paanimukaqqunneqarput. Tassa taanna anden dommerip akisussaaffigivaa. Aallartitsissaaq Pamela. Arsaq uteqattaangaatsiaq. Ai, Nunnup sakkortuumik tunuani patitaa. I-69 tigugaluarlugu iluatsinngikkaat. AVE pointimik pissarsivoq sisamaraarlutik. I-69 arfineq-marloraartoq. Aallartitsisuussaaq Pernille. Tilluinnarlugu. Illuanut angumeralugu illuanoorpaa Rosap aamma ingerlaannaq illuanut. Lorpillattaarput. Tunuani Nunnu. Aamma Inaluk. Aamma arsaq illuanooqqippoq. Sakkortunngitsumik inissitaa Pamila angumerigamiuk uani AVE arsaq pukkitsunnguamik ingerlasut iluatsinngitsoorlugu kivitsisartoq tiinorsillugu taamaallutik I-69 pointimik pissarsipput. 8-4 aallartitsissaaq nummer 4 Najannguaq. Nitsi qulaatilaannguarlugit arsaq illuanoortoq ingerlaannaq Rosap illuanooqqikkamiuk inissilluaavillugu pointimillu pissarsissutigalugu 9-4. Tassa taamatut arsaq illuanoortillugu pilerinartarnermik. Asserluavikkaluarpaat arsarlu paanip spandimi taasakkatta nalaanut tummat taamaasillutik AVE arsaq tigooqqippaat 5-9 aallartitsissaaq Inaluk. Inaluup tunuaninngaanniit patitani nitsinuinnarlugu I-69 quleraarpoq, AVE tallimaraaqqasoq. Aallartitsissaaq Rosa Ostermann. Nitsinut qaninaagaa Pianip atorluarlugu ingerlaannaq sakkukitsunnguamik illuanoorpaa. Uani takusinnaavarsi. Nitsinut qanittunnguaq taamaasillutik aqqanileraarput. AVE tallimaraaqqasoq. Assut paarlaanertik iluatsilluarpaat. I-69-iminngaanniit Nunnu sakkortuumik. Annip saamimminik. Sakkukitsunnguamik spandimuugaa Najannguup angumeraa. Ui. Aamma taamak illuanik Ailap sakkukitsunnguamik illuanuugaa ulapisitsillugit akeqqani imaluunniit unammisani taamaasillutik arsaq tiguaat 6-11. I-69-ip arsaq iluatsigisaat AVE pointimik pissarsissutigeqqippaat 7-11. Pipaluk aallartitsisuussaaq. Sakkukitsunnguamik Hannip spandimut iluatsippaa 12-7. Uani arsaattumi paarlaaniarput isersaaq Margit Zeeb anillunilu Pipaluk Møller. Tassa AVE uani unamminermi siullermeerlutik paarlaapput. Aallartitsissaaq Bibiane, Bibi. Pernillep tiunerlukkaa arsaq avataanut animmat taamaasillutik 13-7. Suli aallartitsisuuvoq Bibiane massakkut AVE-p sungiusaasuat unikkallarnissamik kissaateqarsimavoq. 30 sekundit periarfissarivaat oqaloqatigilaarnissaminnut. Aamma pingaaruteqalaartarami taamatut timeouternermi anersaartorlualaarnissaq, qasuersaalaarnissaq. Aallartitsissaaq Bibiane, 13-7. Tassa nunnup eqqorluavillugu Bibi. Margit Zeeb. Gratis, AVI periarfissaqarpoq saassussinissaminnut. Illuanut sakkakitsunnguamik Ailap inissitaa. Pointimik pissarsissutigivaat AVI, aallartitsissaaq Aila. 8-13. Uani Hannip inissilluavillugu femmimik taasakkatsinnik arsaq isermat taamaasillutik 14-8. Aallartitsissaaq Nukaaka. Aappassaaneernermi Pamillap illuanuugaa inoqanngitsumut arsaq tummat taamaasillutik 15-eraarput. 15-8, suli aallartitsivoq Nukaaka. Tassa Pernillep Margit arsaq anisoq. Suli arsaq ingerlavoq. Nunnup sakkortuumik patitaa Rosap angumerigaluarpaa arsarli paani avataanut tummat. Pointimik pissarsipput 9-15, aallartitsissaaq Nunnu. Ataatsimut isigalugu volleyballi assut una sætti aappaa kusanarpoq, unammilluaqaat. Gratis. Isertutut nalilerpaa linje dommerip inissilluavillugu. Suu, teqeqqorpiamut. Taamaasillutik 16-9. Aallartitsissaaq Hanni. Arsaq suli ingerlavoq. Taava iluatsillugu uani immaqa illisinnerani takussavarsi. Ailap angumeritsikkooriarluni arsaq I-69 paanianik tummat taamaasillutik 10-16. Aallartitsisuuvoq Stina. Lorpi inissikkaluaraa Inaluup tiguaa Pernillemut. Nitsinut qanittoq Pamillap angumeralugu suli arsaq ingerlavoq. Gratis I-69 periarfissaqarpoq saassussisoq aamma illuanuuinnarlugu. Pernille. Suli arsaq ingerlavoq. Ai, sakkortunaarlugu paani avataanut arsaq tummat taamaasillutik 17-10. Assut volleyballi kusanartumik ingerlavoq massakkut. Tamarmik unammilluaqaat. Aallartitsisuussaaq Pamilla. Tunuaniit Nunnu. Tunuani Pamilla. Pernille. Hannip nitsinut qaninaagaa ilagisaat iluatsinngitsuugaat taamaasillutik AVI aqqanileraarput. I-69 suli 17-eraaqqasoq. Aallartitsissaaq Pernille. Pissilluni sakkortuumik. Sakkukitsumik Piipip spandimut. Patitani iluatsippaat 18-11, I-69 siuaqqavoq. Aallartitsissaaq nummer 4, Najannguaq. Ingerlaannaq aappassaani. Suli arsaq ingerlavoq. Aamma aappassaanik Aila Inissitaa Rosap tigulluarpaa. Gratis. AaVE periarfissinneqarpoq saassussinissaminnut. Atorluaraluarpaa iluatsinnaguli. Rosap sakkukitsunnguamik spandimut. Inissilluavillugu. Uani inaluutiugaluarpaa kisiannili iluatsinnagu. 19-11. Sakkortuumik aamma arsaq anilluni. 12-19. AaVE-mi aallartitsissaaq nummer 11, Inaluk. Aatsaat isiginnaalertoqarsimappat massakkut aallakaatipparput bronzekamp. I-69 aamma AaVE. Oj! Paatsooqatigiillutik Rosap isikkamini arsaq illuanooriaraluarpaa iluatsinnaguli. 13-19. Aallartitsivoq Inaluk. Sakkortuumik. Rosap inisseriakkani iluatsinnagu paani avataanut arsaatummat. 14-19 suli aallartitsivoq Inaluk. Gratis AaVE-mut takisuumik. Sakkukitsumik spandimuugaa Pamillap tiguaa arsaq aamma illuanuukkani anippaa taamaasillutik 15-19. AaVE angummakkiartorpoq. Oj, nitsinuinnarlugu. I-69 sungiusaasuat Nukannguaq Ostermann unikkallarnissamik kissaateqarpoq. 16-19 nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Tassa volleyballi taamaariataartarami, allanngortoqariataartarami piffissap sivikitsup iluani. Kisianni ataatsimut isigalugu volleyballernerat una ansat assut kusanarpoq. Holdit tamarmik timeout, sættimi ataatsimi timeoutini marlunnik qinnuteqarsinnaatitaapput, sætti tullia aallartippat tamarmik nul stealerneqassapput aamma marlunnik tamarmik peqqissinnaallutik. Aallartissaaq Inaluk. Gratis. AaVE periarfissinneqarpoq. Aamma taama eqqorluavillugu Hanni. Tunuani Inaluk. Najannguup tigulluaraa sakkukitsumik illuanut. Markitsip Hannip tigulluavippaa. Gratis. Nunnumut. Blokereeqqorlugit. Arsaq. Spannatun inoqanngitsumut sangulluni. Hannip inortulaagaa 17-19 pointit nikingassutaasut marluinnanngorput. Suli aallartitsivoq Inaluk. Saavigeqigami tassa pointinik katerserujoorpoq. Illuanut ingerlaannaq gratis I-69 periarfissippaa saassussinissaannik. Sakkukitsunnguamik Rosap Fannimut inissitaa iluatsippoq. 20-17, tassa Rosap aamma pikkoriffiisa ilaat. Aallartitsissaarlu Rosa Ostermann. Netsi eqqoriarlugit arsaq Pipimut. Arsartut eqquinnarlugit, arsaq illuanooriataaqattaarpoq. Margittimut. Aamma ingerlaannaq aappassaani arsaq illuanut. Nunnup sakkukitsunnguamiigaa Pipip. Tiguaa. Aamma aappassaaneernermi illuanuugaa Ailap iluatsippoq. Taamaasilluni 18-20. Aallartitsissaaq Margit. Margit aamma pissanganarpoq Anittinut. 21-18. Aallartitsissaaq Bibiane. Margitip aallartitseriaasaa allanalaarpoq. Uani unamminermi aallartitsilluaqattaarnikuugami. Tunumut Inalummut inisseriakkani sakkortunaarlugu arsaq anisikkamiuk, taamaasillutik I-69-22-eraarput. AVI suli 18-eraaqqasoq. Bibiane Johnsen. Nunnup Camilla sakkukitsunnguamiigaa suli arsaq ingerlavoq tunuanut Inalummut. Camillamut. Stinap. Hannimut. Nunnumut aamma sakkukitsuneeriakkani sakkukinaarlugu. I-69-23-eraarpoq. Suli AVI 18-eraaqqasut. Aallartitsissaaq Bibiane, Bibi. Tunuani Inalummut. Bibip patitani sakkortunaarlugu paani avataanut arsaq pimmat, taamaasillutik AVI 19-eraarpoq. I-69 23-eraaqqasoq. Uani aallartitsissaaq Aila. Modtagningimi tunniuteriaraluakkani sakkortunaarlugu paani illuatungaanut AVI-p paanianut tummat pointinnapput 24-19. Tassa pointimik ataatsimik pissarsigunik. Sætsi aappaa pissarsiarisinnaallugu nitsinuinnaq. Aallartitsissaaq Nunnu. Pissilluni aallartitani iluatsillugu. Piipitsiugaluarlugu paani avataanerma arsaq. 21-24. Aallartitsissaaq Nunnu. Aamma taamatut pissilluni. Gratis AVI periarfissippaat saassussinissaannik. Iluatsillugulu Pernille patitani Rosa inersilaannguarlugu. 22-24. I-69 sungiusaasuat timeout piumasarivaat. Tassa 30 sekundit atorluassavaat. Aamma illuanik AVI. Tassa pointi ataasiinnaagaluartoq ilaanni anguteriataartoqartarmat. Immaqa arlaatigut taktikkimi allannguilaarniartoq. 30 sekundit ingerlareermata arsaattut paanimut iseqqusaapput. Tassa Ingerlaannaq isinngikkunik kinguarsaasutut nalilerneqartarpoq. Taava kinguarsaasutut nalilerneqarunik oqaasiinnarmik mianersoqqussummik tunineqassaaq, tulliani taamaalioqqikkunik holdit tamarmik guldkortimik tunineqassalluni. Taamaasillutik guldkortit tuniorarnerat aallartittarput. Kinguarsaasoqarneq taktikkitut atorneqaqqusaannginnami. Arsaq ingerlavoq. Gratis AaVE periarfissaqarpoq saassussinissamik. Sakkukitsumik Pamela illuanoogaa. Arsaq suli ingerlavoq. Arsaq paani isermat Pamela patitaa, taamaasillutik U-69 ataatsimik aamma uani pissarsipput, 25-22. Tassa tredje sætti aallartissaaq, minutsit pingasut ingerlareersimaleriarpata. Uani pilersaarutigigaluaratsigut pulaartoqalaarnissarput, kisianni mikrofonitta aappaa ajoquteqarmat kisima ingerlarujoossaanga. Aamma immaqa uanga nammineq tunniutiinnarsinnaagaluarpara. Sætti tullia naappat taava paasititsilaartoqarsinnaassaaq KVK-minngaanniit.